Hello, ICBC Media Committee nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Atutan hi Member Voice a voi thumnak kan tuah a si i ka hin tutan kan rak tuah ding hi cu podcast style te biaruahnak bantuk tein kan rak tuah ṭi hna le i hi kan rak tuah hnawhchannak a ruang cu ICBC Khrihfabu nih siseh cun online a kan zohtu mipi vialte zong nih kanmah kan story cio in zeitin in dah Pathian ṭhatnak Pathian sunparnak kan nunnak ah a langhnak te kha hrawmh le Khrih Jesuh tette ṭha a si khomi kan si khawh nakhnga ding caah thazaang laknak caah kan rak tuahmi a si i a dih tiang zong na kan ngaihpiak lai kha kan in sawm ṭhan hna. I keimah ka min cu Esther Par a si i ka hin kan media team chung na kan telpi khomi Lauren Biaklen Par ka si. E tuni ah special guest kan i sawmmi hi cu Ulian a si e keimah nih khan cun nangmah kong kha introduction tampi rak tuah ti lo atu bantuk in na caan sunglawi na kan pek caah khan te lunglawmhnak tampi kan ngei e nangmah na konglam na min maw full name cun na family siseh na siangkanak lei siseh nangmah nih mipi caah theih awk ṭha ko na timi kha tlawmpal tein introduction kha rak kan tuah piak ta ding khan a kan sawm. Tu bantukin media committee nih biaruah ding in na kan sawm caah le caan ṭha kan petu Pathian cungah lunglawmhnak ka ngei ti kha hmasat bik ah vun chim ka vun duh. Tu bantukin member voice zongah kaa tel khawh ve caah hin kaa lawm tuk timi kha keimah konglam tawite ka chim hlan ah chim hmasa ka duh. Keimah ka min dihlak cu David Lian Lal Hmung ka si. Lian Lian ti asiloah Biak Bawipa ti auh khawh ka si. Atu lio ka rian ka ṭuanmi cu Department of Navy ah a si i electrical engineering dirhmun in rian ka ṭuan lio a si. Nupi ka nupi cu Ni Iang Zi a si. Iang Iang te siloah Biak Bawinu tiah auh khawh a si. Anih he ICBC Khrihfabu ah youth director dirhmun in caantling rian a ṭuan lio a si. Bawipa nih fapa pakhat a kan pek. A min ah Biak Bawi Lian Hmung a si i Biak Bawi tiah kan auh. Keimah bia kha keimah kong he pehtlai in tawi tein chim ka duh. Si atu kha Master in Electrical Engineering like na dih cang te. Mu sia cun atu na siang kainak story ka tila cu Kawlram ah tangza tiang na rak kai cun alampi ah zeitluk dah na rak ro and US hin thong hnih kum za hrawng khan dah na rak phak or even in the 1900s you know na rak phak and siang na kainak ah maw zeitin dah siang na kainak a step te kha zangfahnak tein tlawmpal tin na van kan chim kho hnga ma? Okay. Kawlram ah hin tanghra ka dih ta. Tiin khan ka nu nih Malaysia ra ding in a kan auh i 2004 in khan Kawlram ka chuah tak. Ka hin 2005 December 11 ah US kan rak phan. Cuticun siangkai kha ka peh ṭhan i high school in ka vun thok ṭhan. Tunai zong kan i kan i ruah bantuk in khan ka nunnak a chan tim half of my life ka ti te mai siangkai lawng ten ka hmang. High school ka vun dih in khan community college ah khan kum thum hrawng ka kai. Mah ka dih in khan associate degree ka ngah. Mah ka ngah dih hnu in khan 4 year university ah khan kum hnih ka kai ṭhan i 2016 ah khan Bachelor of Science in Electrical Engineering ka dih. Mah hnu khan tu Maryland ah khan Department of Navy ah electrical engineer rian ka ṭuan. Mah ka ṭuan pah khan ka rian ṭuannak nih khan caan ṭha kan pek, opportunity a kan pek i siangkai law na siangkainak kan in liampiak lai kan ti i cu caan ṭha ka ngeihmi cu ka lak i 2018 in khan siangkai ka thok ṭhan. Kum khat lawng ka din i rianṭuan pah, full time rianṭuan pah in khan part time in khan master cu ka pe i cuticun 2022 nupi ka ngeih lai te khan master degree ka dih. E sianginn sau taktak na kai na tein tlamtling tein na dih ca khan na lawmh zong kan in lawmhpi. Cun Laimi chungah te Chinmi chungah US rak phami khi sianginn kan kai tikah khin, even for myself, keimah ca zongah khin siang ka kai tikah khin keimah ca lawng si loin Khrihfabu caah, kan miphun caah zeidah kai ding lo ṭha hnga tiin khin ruahchannak he khin siang khi ka kaimi ka si. Nang zong khi bantuk lei khin a si theu lai ti zong khi ruahnak ka ngei i tukum zongah kanmah kan bu chung lila zong in master dihmi tampi an um, college dihmi tampi an um i mah vialte ka hmuh hna tik khin lunglawmhnak in ka khat i cun a tang rihmi kan mino tampi zong khi hmailei ah sianginn nan si khawh chung in khin pe u zom nan pe tik tu zong ah khin maw kanmah ca lawng ah si loin kan Khrihfabu, kan miphun ca si khawh nak hnga zong khi i zuam ding in khin von forhfial kan duh hna. I tuan deuh na rak chim ah khan community college ka ka kai ta na te i a caan ah khin atu kanmah kan community te, Chin community chungah khin community college kai khi zeitin ka tala. kan zohnak khin a niam deuh in kan hmuh. Cun aw anih cu a ṭha lo eh zeihmanh si lo ruangah community college in aa thawk ti bantuk in khin ruahnak a ngeimi tampi kan um. I mah bantuk kan ruahnak khi a caan ah khin cun a rak si lem lo. Lam sialtu, lam hmuhsaktu ṭha khi a rak si. Cun nang kha cu nangmah personal zong in na experience mi rak si ca khin maw e mah khi na rak kai mi khi na ngaichih ma a ṭha ko ma cun a ra laimi siangngakchia tampi kan nei ṭhang thar dingmi te high school van dih in college kai dingmi tampi kan ngeih hna tikah khin zei ruangah dah mah community college thok in hin a ṭhat ko a ṭhat lo tinak khi nangmah na experience he pehtlai in khin tlawmpal te na van kan share kho ta hnga ma? Si ka lawm. Community kai he a ṭha tuk tiah chim chim ka duh. Zei ruang tiah cun tunai na vun chim bantuk in khan kanmah generation ah hin kan u le deuh ah khin siang a kaimi an rum lo. Tahchunhnak ah zeitluk dah college kong kan ra theih lo ti ahcun financial aid sok ning cang zong khi application kong zong khi kan ra thei lo. Cun kanmah kha phone ah cun US ah first generation siang kaimi si hei ti ko si te mah kan si tikah hin US college system university system kong zong kha kan ra thei tuk lo tiah community college ka kaimi nih a ka bawmhmi cu khi ruahnak caan khi tam deuh a ka pek. Cun tahchunhnak ah US ahcun thim ding tam tuk kan ngei. Tahchunhnak high school kan kai lio ah khan kai duhmi zeidah ka kai le ti kan i fian lo khan cun atu community college kan kai caan ah khin ruahnak caan tampi kan ngei. E kei zong kha community high school ka vun dih ah khan zei ngaingai dah ka kai le timi khi ṭha tein khin kaa fiang lo. Then community ka vun kai tikah khin class ka vun lak mi khan oh mah hi ka seu in sa deuhmi ka interest deuhmi si ko rua timi kha ka vun ngei i cun a bik in electrical engineering ka vun thimnak hi cu Kawlram lei rami kan si tikah math he kan thiam ngai cun kan rat ka amrang holh kan thiam lo tein khin math class ah siseh physics hei ti bantuk chemistry class ah khin kan grade khi a ṭha ngai tawn. Mah nih a ka fiantermi cu okay engineering cu zeidah si engineering cu solving problem a si timi kha kaa vun fian tikah ka solve math skill kha tampi a hau timi ṭhawn a hau timi kha ka theih tikah khan cuticun zei ka ti lai so community college ka kai ah khan electrical engineering pursuing in khan biachahnak ka tuah. Community kai he nautat ding a si hrimhrim lo. Zei ruang tiah cun bantuk decision kan kan chiah khawh hlan ah khin community college cu a man zong a ol deuh. Siang kan dih le cang tein 4 year university kan kai colh khan cun a bikin out of state hna kan kai khan cun double in khin a man khi fak cucaah cun khi community college kan kai ruangah khin a nauta deuhmi siang kan kai tinak si hrim lo. Khoika kan kai poah ah khan kanmah kan i zuamnak kan i zuam ahcun theitlai ṭha tlai peng ko timi kha tawite in chim ka duh ka lo. Si community college khi kum hnih tlamtling te na dih sia khin cun mah na credit vialte khi anmah he aa pehtlaimi sianginn ah khin na va kalpi khawh dih i mah kum hnih chungah caan hna na thiam a sia khan cun mah in khan scholarship zong kha tampi na ngah kho ṭhan i na Pathian nih an umpi thluachuah an pek i naa zuamnak thluachuah an pek a sia khan cun full tuition tiang hmanh khi an cover kho men a si. I mah tikah khin community college na kai ruah kai liomi na sia khan cun na kai ruangah thazaang chia hlah cun hmailei zongah zei bantuk siang dak kai ah ṭha hnga ti ruahnak na vei lo lio ah khin community college khi na ruahnak te khin rak chia chih ve law nangmah ca a ṭha mi maw ṭha lo mi si timi zong khi ruah bu te thlacamnak bu tein khin na thinlung kil koi ah chia ding in khan thazaang pek zong kha kan in duh hna e mah ti khan cun kan topic kha tlawmpal tein kan vun im mer cang le e ka hin Lauren kha ka vun kal han pakhat ka vun bet ta kho ma tahchun community college kai mi kan si cun thazaang pek an duhmi hna cu mah community college na kai lio ah khan siangkai 4 year university transfer na duhnak kha theih khawh i zuam e mah na vun theih khan cun okay zei bantuk credit dah ka transfer khawh timi kha zoh khawh a si ṭha tein an curriculum kha i zoh na zoh cia khan cun credit na lakmi vialte kha pakhat hmanh na sung la lo. Tahchunhnak ah keimah zong kha community college ka lakmi vialte kha a tam bik 98% cu zeihmanh ka credit ka sung lo. 4 year university ah khan ka transfer khawh dih ko. Mah nih a langhtermi cu community college ah khan class pawl kha man ol tein ka ra lak khawh. E direct in 4 year university kai colh ning solo cu tangka ka dihmi kha double a si hnga. Natein atu cu half price in khan community college khan ka dih kho. Cun community college ka kai lio ah khan ka siang kai duhnak kha kaa fiang. E mah credit pawl hi transfer a si kho le timi kha ṭha tein ka ka lak cia timi kha. na biahalnak pin ah khan vun eta ka duh ka lo. Se a tha tuk mi advice te cun community college na kai a si khan cun degree pakhat na ngah cu maw cun bachelor khan na ngah than i degree pahnih siri in associate degree in khan bachelor na kai pa ah khan rian tampi zong kha tuan ngah thiam mi um ca khan a ton deuh u lian rak chim bantuk in khan community college thok le kai he nautat ding a si lo cun zoh chuk ding a si lo kan ca ṭhatnak tampi um ko mati sia khan cun Lauren kha ka van sawm ta le e zei biahalnak dah u lian kha tuah na duh ve cun na ngaih ve timi kha Na duh mi para kha ka. Okay, atu cu kan hal ding mi cu te Pathian he nan i ton ning le na pehtlaihnak kong kha na kan share kho hnga ma? Okay, thank you. Pathian he ka ton ning he hitin a si. Ka ngakchiat lio a kum cu ka fiang na lo lo nain kum hra in kum 12 hrawng ka si an simin te ka ruah. Cu ahcun kan sang ah hin Sunday school sia a rak um. Siapa Hup tiah kan auh. Mah nih cun siangkhar chungah hin kan sang ngakchia pawl kha a kan khawmh i zanlei sang ah khin cawnpiaknak a kan ngeih. Cu cawnpiak a kan cawnpiakmi hi atu ka ruah ṭhan ah khin zeidah si timi hi kaa fiang ti lo. Natein ka nunnak chungah atu tiang ka mitthlam ah cuangmi le ka hmuh khawhmi le ka philh khawh lomi cu hla pakhat te kan sakmi a si. Cu kan hla kan sakmi cu Kawl hla an si i ka vun sak le ka dai hma ka dai hma te na chno tua Yeshu te khan sha timi khi si. A dang a tangmi a bia zong hi ka bai hat lo ka thei ti lo. Natein Lai holh in kan leh ahcun vailam ah vailam ah nangmah le keimah ca Jesuh Khrih a thi timi kha a sullam cu a si. E mah kan sak lio ah khan Thiang Thlarau nih mah Pathian hla kha thaw a chuah i ka nunnak ah khin aw zeitluk dah Pathian nih a ka dawt keimah misual khamh awk a tlak lomi ka si ko natein anih cu a dingmi Pathian sualnak zeihmanh a ngei lomi Pathian zeizong vialte sertu Pathian nih a nunnak pek in keimah a ka dawt timi khi ka thinlung chungah mah hla te nih cun fiannak a ka pek i cuticun khamh ka fian ning cu a si. I a cheu cu kham kan i fian tikah khin te atu na chim bantukin hla fungkhat pi an vun ngeih lio ah maw asiloah thawngtha chim an vun ngeih na khin an conviction kha an ngah ka ti cu they get convicted through one event ka ti la cu. Na balte a cheu ca khan cun khi slow progress te khi rak si ve a hlei cin Laimi kan ca khan cun ti Khrihfa chungkhar kan chuah ca khin for example zeitik thengtheng in dah Pathian he khamtu ka si ka cohlan ti zong khi aa fiang lomi khi kan um ve i mah nih khin lung awṭawmnak khi tampi rak chuahter tawn. Oh Pathian he ka thei tak ma thei tak lo ti bantuk khi ya cun a dang tampi hi cu atu bantuk in khamnak an fian caan te kha thei min um. A thei lo min um caah khan mah khamnak a fian caan thengtheng te aa thei lo mi hna caah khan na batin salvation co kha an thei ko natin zeitik caan te ti a fiang lo mi hna khi a caan ah khin cun you know khi an lung ṭha lo khi ah ka tuah mi hmaan nga lo ma ka zumh mi hmaan nga lo timi dah ngai mi khi an um tawn i mah lei caah khin ta nangmah na hmuhnak in khin maw na perspective na kan chim kho ve hnga ma? Yeah, tu na chim bantuk khan te minung Pathian nih a kan auh ning cio khi a dang cio. A cheu cu duhsah duhsah te khin a ṭhangmi an um. A cheu cu mah caan ah hin Pathian dawtnak ka hngal timi khi a thei lomi tampi an um. Natein keimah bantukin a theimi zong kha an um ve. Cucaah cun kan khamhnak caan kan i theih lo zongah khan zeihmanh kha thachiat ding a si lo. A biapimi cu khamh kan simi kha a biapi. A biapimi cu Pathian hngalhnak ah le kanmah personal Pathian he relationship kan ngeihnak ah kan ṭhantu kha a biapi. E zeitindah khamh taktak kan si ko, assurance of salvation kan ngeih ti kan i fiannak a biapitmi cu kan nunnak thei a tlai ma timi tu kha kanmah le kanmah kha kan i check kha a biapimi si. Jesuh Khrih nih thei a tlai lomi thingkung cu mei chungah poih ding si ti bantukin cun zeitindah thawngṭha deu a chimmi le thawngṭha tak a chimmi cu nan theih khawh hna lai tiah Jesuh Khrih kha bia an hal tikah a chimmi cu an thei tlai nan theih hna lai te. Cucaah cun khamh kan si caan kha kan i theih lo zongah kan i theih ko zongah thei kan tlai lo ahcun kan khamhnak kha a tlingmi Bible nih a tlingmi khamhnak a si lo. E kan nunnak thei kan tlai ah khan cun Bible nih a kan ti ning tein khamh kan i fiang timi kha vun chim ka vun duh. Khamhfian khamhfian salvation ti kan ti peng i cheu tampi khi cu zei hi dah khamhnak taktak kan chim lengmang mi a si timi hi aa fiang lomi tampi kan um. I khamhnak ka co cang kan von ti tikah khin zei bantuk let's say thil pathum ti ko seh mu, three a tam point kha tampi um ko lai na batim three. three point mah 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 pathum ruangah hin khamhnak ka fian hi khamhnak taktak a si i khamhnak ka co taktak ko timi hi lungdaih hnangamnak ka ngei timi mu amah pathum te kha na kan chim kho hnga ma i cun mah hi cu I think a biapi ngai mi sa khin Lawrence zong nih khin kan chim ve ti ka duh point pathum cun keimah zong nih khin ka rak chim vai ve than te le e ulian nang nih khan zangfan te khan na kan thok piak law zei bantuk thil pathum ruang ah hin dah a khamhnak hai ka co bak ko atu hin thi ning law vanram ah ka kai bak ko lai timi assurance na ngeihnak khi ama khi na kan chim kho hnga ma? Siseh, very good questions. Yeah, on the spot na khal mi te khen te ka vun zong ka vun deuh le I think zeitin dah khamh ka fian ko ti ahcun ka nunnak ah hin Pathian he hawikom duhnak ka ngei. Zei ka ti lai ka nunnak ah khin Pathian ṭamhalnak khi ka ngei. A bia rel duhnak ka ngei. Thlacam duhnak ka ngei. Pathian he a fawi ahcun relationship ka ngei. Pathian he nifatin te ka nunnak ah khin hawikomhnak kan ngeihmi nih khan ka zumhnak he a hmaan ko timi kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ahcun Pathian dawtnak ka theih hlan le Pathian dawtnak ka theih hnu ka nunnak he ka perfect lo. Natein ka nunnak hin thei a tlai ko. Ka nunnak ah hin Pathian duhnak tuah kha ka duhnak ah ngan bik ah ka chiah ko timi khi keimah le keimah khi kaa fiang te e cun ka nunnak ah hin Pathian bia hi ka ṭam hal. Kan thlarau rawl cu Pathian bia a si. E Bible ca ka rel lo ka rel lo ah khin zei ka ti lai ka thazaang a dermi bantuk hin ka feel. Atin Pathian bia ka rel te ah khin ka nunnak hin lawmhnak in ka khat. E mah te kha point thum tawi tein ka vun chim le e anamah nan vun chim hnu zong khan bet khawh ka vun zum ṭhan ve te la. Okay, Lauren ta. Kei cu te a pakhatnak ah zeitindah khamh ka co ka fian taktak cu te zan a hlan ka ngakchiat lio deuh ah khin ten zan khi ipa ah khin atu thi ning law khuika dah ka kal la timi khi ruahnak khi a ra tawn. Anan ka kalnak ka theih lo tikah khin khi ka ning ṭi ka ti le ma like a ruat zong kha ruat ka duh lo nain like mah thought te khi zan ah khan a rak ra tawn e ah like atu hi thi ning law khuika dah ka kal hnga timi ruatnak na khin like ka lung kha a ka rawh ta ka si kha a vang nain thla ka cammi cu Pathian nangmah khamh he co ka duh ko nain ka thiam lo rak ka bawm te khin like thla kha ka rak cam mah te khin thla ka rak cam e Pathian nih a ka leh ka ti lo cu te ka nunnak ah khin daihnak in a khat mah hnu ah khin ten atu thi ning law khuika ka kal le ka ruat tikah khin like oh vancung pa ka kai ko le cu timi khi zakhat in zakhat khi ka chim khawh timi khi si mah khi ka point pakhat te pahnihnak cu tu na ulian a chim bantuk in te Pathian ṭamhalnak he ka ngei mana bia Bible ca ka rel lo siseh thla ka cam lo ah khin cun like ka nunnak ah khin like thil pakhat khat khi a baumi khi a um ruat khin ka feel like ka tuah lo zong ah khin ka hawile sin ah khin ka chim tawn ah atu hrawng hi cu ka fel pah lo like Bible ca zong ka rel lo like thlacam zong ka form lo te khi like ka um tawn mah Pathian ka duhnak ka ka duhnak te khi te mah khi ka point pahnihnak si ka ti le cu te a pathumnak khi cu zeitin na ka chim la tiah cun like minung ka si ve e thinhun caan khi ka ngei ka nu le ka pa cung zong siseh ka u siseh ka nau cung zong siseh ka thin a hun tikah khin tin like ka zai caan um an sinah khin ka thinhun caan khi tampi ka um nain an sinah khin like ka ngaithiam timi khi ka harh tuk ka harh tu nak hin ka tuah tawnmi cu Pathian sin a zan ki i hlan ah khin like Pathian sinah thla ka cam ngaihthiam khi ka hal mah ngaihthiam hal nun te ah khin te that keeps going me towards God ka ti le cu te ya keimah caah khan cun mah pathum kha si hnga. Nan chimmi kan tha bak. Yeah, and like bantuk na thinhun caan khin guilt khin ngai right na thinlung chung khin oh yeah Pathian dawtnak hngalmi cu matin kan nun ding si ṭung lo right tahchun ah sualnak kan tuah tikah khin Pathian dawtnak a hngalmi hna cun kan i nuam peng lo right we have repentance life sual ngaihchihnak nun khi kan ngei and sualnak ah khan a zungzal kan um peng kho lo cun nih a langhtermi cu kan zumhnak Pathian kan theih ning kan salvation he Bible ning tein khamhnak a si ko timi kha assurance salvation kha a langhter tiah khin kei zong Lauren nih vun chimmi pinah khan vun bet chap ka vun duh. Yeah, definitely khi sualnak kan tuah tikah sualnak kan sualnak ah aa nuammi a siaremmi a hna ngammi kan si siah khin cun kan zumhnak khi Bawipa ka zumhnak a hmaan ma timi khi kan i hal a hau. I cun hlan lio zong khin atu ko hel kan rak ceih tawnmi kha cu. sualnak ka tuah i what if I don't feel regretful toward that behavior? You know, sualnak ka tuah tikah mah ka tuahmi cungah ngaihchihnak thinlung ka ngei lo nain Pathian kha ngaihchih ka hal ah ta zeitin dah si khawh lai? I ka ruahmi cu bantuk caan ah cun Pathian hmaiah honest te te Pathian hmaiah a sining tein kan ruah ning tein kan chim khi a ṭha bik. Bawipa tu ni ah mah thil sual hi ka tuah. Na batin cu ka tuahmi ah cun ka lung aa lawm i ka diriam i ngaihchihnak nun zong ka ngei lo. Cucaah cun ka tuahmi a ṭha lomi si ka theih ko buin ka siarem ruangah hin Bawipa rak ka ngaithiam law. Nangmah nih hi sualnak ah hin a siaremmi ka sinak hnga lo ka bawm ti tu in khin Pathian zong khi bawmh khi zeitin ka ti la kanmah kan sining tein kan sining dihlak tein kan palh ah palh bu kan chiat ah chiat bu tein Pathian kan fuh ko mi te kha Pathian nih khin a duhmi a si ti khin keimah nih khan cun hmuhnak khi ka ngei. E khamhnak kei zong ka rak i fian hlan ah khin cun ka sualnak hi rel ka rak hmang ka ngakchit lio ah khin. Oh Bawipa, like ka ngakchit lio khin ka theih pang kum kua mak si kum tha ka si ah khin five major sin te ka rak cause te khi ka rak ruat i ka major sin pawl cu ka nu chim hi voi khat ka ngai lo te khi rak si. And then voi khat kha cu you know ka u ka u ka u ka u kha bia ka el and like Laitlang kha cu innpa pawl me thei te bantuk thei an ngeimi kha fir rak mang ka hoi le khan kan rak fir mah ta hna ka ruah tikah khan yeah, na, na remember correct? Oh a ngeitu an ra tikin kan zuang dih kan zuang dih. Zan tlai ca kan chia le ke pakua ni ni hrawng khin mi mi dum cha balu e thei fir. So bantuk khi I think kan rak hmang ngai ko eh mah ka rak really ah Bawipa ka sualnak kha a tam tuk cang na balte Bawipa panga major like zeidang ka rak sualnak zong ka thei lo ba panga rak si khi ka thei mah panga hai ka sual ca hin Bawipa na ka ngai thiam lo ka theih ko na tin rak ka ngai thiam ko i van ram ka he ka duh ko he ram tlak he ka duh bak lo tiin khin he ram ka rak ṭih tuk tikah khin khin Pathian sin khin ki pan khin hngilh kho lo ngai in khin thla ka rak cam khi ka thei ina balte in khamnak ka co hnu ah ka fian mi cu tuahsernak in vanram ka kai la lo timi hi si. Zeitik hmanh ah keimah nih thil ṭha ka tuahmi ruangah vanram ka kai lo sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih nih te a ka dawt i Pathian nih a ka dawt i a fapa ngaihchunh te a ka pek i ka zumh le ka cohlan tu ruangah khan vanram ka kai lai ti ka fian hnu ah khin ka ka nun khi daihnak in a khat. Amen. E cun ka thil pakhat ka van chiat zong khi si lo natin ka nunnak ah challenge ka tonmi kha cu khamnak ka fian hlan ah Hillram kong ka rak cawng. Hillram kong ka cawn tikah Hillram cu ṭih a nung tukmi si tiah khan crusade ah khin ṭhihphaihnak lawng te rak um ca khin ka nunnak khi ṭihnak in a khat. So kan nu le kan pa zong khi kan fale kan cawnpiak tik hna ah Hillram kong kan chimh hna hlan ah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawtnak kong, a vel a ngaihnak kong, a kan ngaihthiamnak, a kan zaangfahnak kong he an i fian hnu tu ah mah kan zumh lo a si ahcun maka kan kal kho timi tu khi a step te khi kan i fian ah khin cun kan fale zong khi tampi a kan bawmh men le i ṭihnak chungin tampi a kan khamh men le zei ruangah ti si ahcun caan tampi khi cu Bawipa Jesuh Khrih kan biakmi kan Pathian dawtnak a ngan tukmi khi kanmah minung bantuk hin kan hmuh caan khi a tam tuk cu kanmah nih mi kan ngaihthiam lo ruangah sualnak midang nih an tuah te kan ngaihthiam khawh hna lo ruangah amah nih khin kanmah nih sualnak kan tuah ve tikah a kan ngaithiam kho rua lo ti kan rak ruahmi hna khi rak si lo. Kan biakmi kan Pathian cu dawtnak he vel a khatmi a sinak tu ka van i fian hnu tu khin kei zong he nunnak khi daihnak na khatmi si. So mah tikah khin atu kan rak chim bantuk in ho paoh khi khamhnak kan co hnu a si ah khan cun kan nun ah thlennak a um ko. Sualnak ah kan i nuam ti lo, ngaihchihnak nun kan nei. Cun Bible ca lei zong in siseh, thlacamnak lei zong in ṭam halnak nun kan ngei i Pathian he pehtlaih duhnak thinlung kan ngei timi kha kan pathum in aa fiang ngai ko mi kha cu khamhnak kan i co hnu ah mah nunnak pawl kan ngei, mah laksawng pawl kan co timi kha a vun i fiang ko. I mah kong kan ceih hin cun a dih ti lo, sau tuk kal kho mi caah khan ti biahal ding zong kha tam ngai kan rak ngeih caah khan kan biahalnak a pathumnak lei khan kan rak kal hna le e Lauren nih khan na vun kan hal piak kho hnga ma? Atu lio ah hin ten ICBC Youth Pastor pasal dirhmun ah na dir lio si te, a harnak siseh a fawinak cun zei he dah nan nupa in ICBC Youth Ministry caah te nan vision le nan mission he si timi he na kan share kho hnga ma? Okay, ting na biahalnak kha pahnih si tiin ka ruah e, pakhatnak kha ka vun chim hmasa ko la maw? Right, Laimi community kan zoh khin cun an vale tu khi pastor an si. An nupi le ti khi pastor, pa deuh hi pastor kan si. Khi keimah bantuk in khin zei ka ti lai, youth director or pastor va simi khi atu lolo si tiah cun kan tlawm ngai rih. Ka hei chim duhmi cu kan community kan hmuhmi thil nih khin kan ruahnak zong khi a kan zei ka ti lai, a kan form tawn ka ti lai. Natein bantuk ruahnak ka ngeih caan zeitindah thazaang kaa pek ti ahcun, oh, mehe tihin ka ruah ding si lo. Kan nu hi Pathian rian a ṭuanmi si. Bible nih cun Bible nih tihin a kan cawnpiak ning si lo. Cun kan nu Pathian rian a ṭuan khawhnak ding caah hin tahchunhnak ah nau kan fa kan hei ngeih cang caah kha te nau um zong kha ka nau tat ding si lo si khawh chung in ka dirkamh ding si timi khi mah lungput ka ngeihnak nih khin thing biakbawi nu bawmh duhnak lungthin zong khi a ka pek rua ti khin ka ruah. ICBC mino sinah Pathian rian kan ṭuannak zeitindah biakbawi nu bawmh khawh kaa zuam ti ahcun tahchunhnak ah ningani zan Bible study kan ngei tawn bantuk hin ka Indiana ah ka um ko ahcun telpi khawh peng kaa zuam cun niruk ni choir cawn hi bantuk in khin telpi khawh kaa zuam cun zan zan zong thlacamnak nan ngei hna kei tu cu ka ra kho lo nau ka um bantuk tete zong khin ka zei ka tel ka manh caan paoh khin cun telpi khawh le thazaang pek khawh kaa zuam cun mino activities nai te zong kha Creation Museum ah kan kal le bantuk te zong khan telpinak tein khin thazaang khe ka pek timi kha vun chim ka vun duh. A pahnihnak cu thlacamnak in khin ka bawmh tawn. Inn ah kan um ko rian herh kan ngeih lo ah khin cun nilini zan paoh khi ICBC mino ca khin schedule te khin thlacamnak kan ngei tawn. Zei ruang te ahcun Pathian nih bawmhnak lo in khin cun zeitluk in kanmah nih kan i zuam zongah mino thlarau kan tlai kho lo timi kan i fiang. Cuahcun zeizong vialte tuah khotu Pathian minung lungthin a thleng khotu Pathian sinah kan kun hmasa hau timi khi kan nuva nih kan i fiang i cucaah cun Khrihfabu pi ca siseh biakinn mino ca hin nilini zan te hi cu thla kan cam lengmang timi zong thlacamnak tein khan ka bawmh timi kha vun chim ka vun duh. Pathumnak ah cun minung a si bantuk in khin a tlamtling ve lo. A lungdongh caan le a thachiat caan khi a um. Bantuk caan ah khin Pathian bia in khin thazaang pek khawh khi kaa zuam tawn. Thazaang peknak ah biafang ka hei ka hman tawnmi cu Pathian nih hin a kawhmi hna minung hi an tlamtlin tuk ruangah a ko hna lo ee ka ti. Amah nih a kawhmi tu hna kha amah nih a tlamtlinter a tlamtlinter lila ko hna timi kha ka thazaang peknak si. Na tha chia hlah Bawipa nih ka hmun ah an chiahmi hi sullam ngei tein an chiahmi si ko. Na minung sinak in na tlamtling lai lo na chanbaunak tampi na hmuh ko lai sihmanhsehlaw Bawipa nih an auhmi sa khan Bawipa nih a thawkmi rian cu Bawipa nih a lim ko lai timi kha te khan Pathian bia in thazaang ka pek tawn cun ka bawmh ka bawmh ka bawmh ning si a pahnihnak kha mino ca vision le mission tete ICBC mino caah kan kan mission cu Efesa a ngan pali relnak 11 in 16 nak kha a si. Lai ca in kem nih ka vun rel le Lauren nih khan zaangfang te Mirang ca in nang nih kan rel piak hmasa law 11 nak 12 nak te kha si ko seh dihlak cu a sau tuk a sau tuk lai ca khan te zaangfang tein nang nih kan rel piak hmasa ko. A timi cun And he gave the apostle, the prophets, the evangelists, the shepherds, and teachers to equip the saint for the work of ministry, for building up the body of Christ. Maka hin lai lai holh tein kun rel lai te. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna. Te. E, zeiruang dah mah Bible ca te he kan i, kan i thim tiah cun mino chungah hin Pathian nih laksawng a phunphun a kan pek cio. A cheu cu biachim thiamnak siseh, cun a cheu a cheu cu serving lei te rianṭuannak lei ah khin siseh, a cheu cu music lei in siseh, media lei in siseh, technology lei in siseh, thiamnak he tampi Pathian nih thluachuah a kan pek cio. E tunai ca kan relmi a kan hmuh bantuk in khan cu vialte kan kan thiamnak he to building up the church, the work for the work of ministry and for building up the church tiah Mirang holh nih khan cun a ti i Pathian rian kauhnak ding caah le Pathian Khrih pum a simi Khrihfabu ṭhanchonak ding caah khan hman ding ah khan hika Efesa kan relmi kha si bantuk in hin mah Bible ca te kan i thimnak cu kan mino hna nih hin Pathian dawtnak an hngalh i Pathian hngalhnak lei ah an ṭhan i cu an hngalhmi cu anmah ca lawng ah si loin hin Khrihfabu caah le amah Pathian caah a nungmi mino sersiam he kan i timhnak si timi kha vun chim ka vun duh. Si nan vision le nan mission na van kan share tikah khin mah a tlamtlin khawhnak ṭhawnnak thazaang tu ah pek ding in nangmah nih na bawmhnak kan hmuh tikah khin upatnak tampi zong khi kan in pek. I kan cun na chim bantuk khan a fawi bak lo. Nu tu pastor si an pa nih von bawmh timi khi mu zeitindah bawmh thiam mi timi zong khi a har ngai e. Ting kan pastor te zong hi chungkhar nih khin bawmhnak tampi an herh i mino nih le mino si mino si mino Khrihfabu chung Khrihfabu nih khan tampi kan bawmh ko hna lai. Sina balte in chungkhar ah support system a ṭhawn lo a si ah khin cun Pathian rian kha a pennak chungah khan duh ning kha an ṭuan kho ding a si lo caah khan te atu bantuk in kan nih kan youth director zong kha a very supportive husband a ngei timi kan hmuh tikah khin we always think it's a blessing. And then tunia nangmah nih na van chimmi chung zong in khin am hi cu kan i van ṭha tuk hringhran ko, Pathian nih ICBC thluachuah a kan pek ko timi khi kan vun i fiang ṭhan i atu ah khan na chim bantuk in khan Pathian nih fapa rosung an pek hna, biakbawi an pek hna ti i zei bantuk lungthin put in dah hi na fapa hi zohkhenh khawh le ṭhanter khawh naa zuam, cun pa pakhat na sinak in na fa ca hin zei bantuk lungretheihnak maw, zei bantuk worry te bantuk khi dah na ngaih piak, cun saduhthah zong khi tampi na ngaih piak la cu mah vialte chungah khin zei bantuk in khin dah na fapa hi zoh le ṭhanter khawh khi na zuam? Sema na biahalnak ah vun hlan le hlan te khan mission le vision kong kha ka vun ren deuh ca khan ka duh ning ka vun chim kho do lo e. Vun vun chap ka duhmi cu a pahnihnak ICBC mino ca kan kan vision a simi cu ministry mindset ngeih hi a si. Minung tampi nih hin Khrihfabu caah Pathian rianṭuan ministry ah i tel te he kan duh ngaimi rian a si. Sinatein zeidah ministry a si timi he keimah ka hmuh khawh tawk in a bik in kan Lai Khrihfabu, kan Chin Khrihfabu ah hin ministry a sullam he kan thei lo ngai in tiin ka ruat. Keimah pumpak lila zong he ministry mindset timi hi zeidah si timi he ka fian ka fiannak he a sau rih lo. Ka chim bantuk, introduction ka chim bantuk in khan 2006 in hin Khrihfabu ah kaa tel cang. Natein caan saupi ka rak tel ko na khan ministry mindset in ka rak ṭuan lo. Ministry mindset in kaa fian hnu in ka ṭuanmi le ka rak ṭuan hlan kha aa dang taktak. Ministry mindset cu zeidah si tiah cun ministry tiah sullam cu to serve. Lai holh in kan leh ahcun Pathian aiawh in midang caah sal bantukin rianṭuan khi cucu ministry mindset a sullam cu si. Zeiruang dah mah mah ministry mindset ngei hna seh tiah mino nih ca kan duh tiah cun ministry mindset a ngeimi nih cun Khrihfabu hruainak ah hin minung duhnak kha pakhatnak chia ti loin Pathian duhnak kha biapi ah an chiah cang. Anmah agenda tlinter loin khan zeitindah Pathian nih Khrihfabu he hruai hna seh ti a kan duh timi tu kha ministry mindset a ngeimi nih cun an ruah deuh cang. Cun a pahnihnak ah people pleasing si loin minung lunglawmhter si loin khan zeitindah ka rianṭuannak ah Pathian ka lawmhter la timi kha ministry mindset ngeimi nih cun an ngeih. A pathumnak ah ministry mindset ngeimi nih cun mino a hruaimi hna kha zeitindah Pathian dawtnak an hngalh le Pathian Jesuh Khrist zeitindah kan tonter hna le timi kha biapi bik ah an chiah. E bantuk hruaitu nih khan cun tahchunhnak ah kum hram thawk in one year planning Khrihfabu paoh cu ngeih si cu mu. Mah ah khin zeitindah Christ Center activities kan tuah khawh la timi kha biapi an chiah cang. E cu ahcun ministry mindset kan ngeih he biapi tuk timi ah ka vun hmuh khawh. Cun ministry mindset ngeimi nih cun lungsau herh caan ah an lungsau kho. Mi toidor caan ah mi tangah an i toidor kho. Cucaah cun ICBC mino chungah hin atu zong tampi ministry mindset lai kan ṭhanchomi ka hmuh tikah hin Pathian min zong ka thangṭhat e Pathian cung zong ah kaa lawm. E ṭhan ding cu tampi kan ngei rih ko. Hmailei kan nau le te zong tu ka Lawrence sin nama zong nan din cang le te ke zei ka Bawipa nih a caan zat cun nan din te le leadership thar khan kai te le cu tikah cun hi a kai dingmi zong nih hin ka ṭuanmi rian hi Pathian rian a si. Mah ministry mindset te an ngeih dingmi hi kan vision pakhat a si. Cun vision le mission nan ti tikah a dangmi biahalnak si te. Mission cu tawi tein ka vun chim ko le a pakhatnak gather kan ti. Cucu kan i chirchanhmi cu lamkaltu a ngan pahnih relnak 42 nak kha a si. Zultu hmasa hna kha hmunkhat te an um i Pathian an thangṭhat ṭi, Pathian bia an ngai ṭi, thla an cam ṭi. Cu ve bantuk in hin ICBC mino hna he hmunkhat te ah i hawikom hna usih, hmunkhat te ah thla camṭi hna usih, Pathian thangṭhat ṭi hna usih timi kha kan mission pakhatnak seh. Pahnihnak cu grow. Kan Bible kan i thimmi cu kuat hnih Peter pathum riannak hleiriatnak kha a si. Grow in the knowledge of Christ. Pathian hngalhnak ah a ṭhangmi mino an si khawh nakhnga cu Pathian hngalhnak ah a ṭhangmi nih cun an nunnak ah an puitling Khrih an zumhnak puitlingmi mino ṭhanter he kan mission a si fawn. A pathumnak cun go kan ti i the Great Commission kha a si ko. Caan tampi cun Pathian dawtnak kan thei natein kan nun chung vialte he biakinn ah ṭhut kan i tim. Khuazakip ah kal in thawngṭha chim kha kan i tim lo. Kan kanmah nih kan i tinhmi cu zultu ṭha ser i cu zultu ṭha nih cun khuazakip ah Pathian nih nawl a kan pek bantukin thawngṭha chim siloah sianginn kainak ah siseh kan hawikom kan neighbor ah khan thawngṭha a chimmi mino tampi zultu ṭha ser kho ding he sersiam he kan i tinhmi mission cu si timi kha vun bek chap ka vun duh. E ka fapa kong kha na Christian ka kal cang la sau tuk ka ral ke. I think yeah ka ka fapa caah ka duh bikmi le ka lungput cu ti na si. Ka fapa caah ka duh bikmi cu number one Pathian dawtnak theih hi a si. A thlarau caah zungzal vanram a phak dingmi he ka duh ka duh piak bikmi si. E vawlei lei fimnak education siseh, degree siseh, minthannak siseh, mah zong hi ngah seh ti ka duh ka duh piak tuk ko. Natein makha a ca priority ka chiahmi si lo. A ca priority ka chiahmi cu Pathian dawtnak a hngalh khawh nakhnga ding caah a pa dirhmun in ṭuanvo ka ngei. Bawipa nih ṭuanvo a ka pekmi si. Efesa ngan paruk chung kan rel bantuk in khan Bawipa nih ṭuanvo a ka pekmi si. Cucaah cun zeitindah lam ding lam hmaan Pathian dawtnak ka theihter lai timi kha ka lungput si timi kha vun chim ka vun duh. Cun a upa te le kanmah cio zong he kan no lio ahcun bawlung chih zuammi kan si, tennis tuk a zuammi kan si, outside activities ke tuahmi lawng te kan si. Tiah khin ka fapa ca ka duh piakmi cu bantuk a tuah zongah hin Khrihfabu he priority chia seh timi khi ka duh piak. Thim ding pahnih a cungah um selaw bawlung chuih ma siseh thil dangdang amah a zuammi te vawlei lei hei ti ko seh fawi na cun le Khrihfabu lei ah khin thim ding pahnih ngei selaw aa thim dingmi cu Khrihfabu lei he pakhatnak chia peng ding in hin cawnpiak he ka duh. Cun a pathumnak ah vawlei cungah kan nun tikah a ṭha peng lai tiah chim awk ṭha lo. Zeitluk in thla kan campiak, Bible ca kan cawn ko zongah kan ralpa Satan a ṭhawng tuk ve tikah hin amah duhnak in a nun caan tampi te ko lai. Hi bantuk lio caan zongah hin ka lungput cu kei zong Khrih nih ka sual lio ah ka ca a thih bantukin ngaihthiam awk ka tlak lio lo lio caan zongah ka ngaihthiam bantukin hin ka fapa nih a sual lio caan zongah hin Khrih nih ka ngaihthiam bantuk a ngai kho ve dingmi si he ka lungput cu si. Cun a donghnak ah ka fapa Biakbawi he hin hawi le kom bantuk in ṭhangṭi usih ti ka duh. Amah zong nih khin lungthiang tein zeipaoh a ka chimh chimh ngammi le kei zong nih lungthiang tein zeipaoh hawikom bantuk te hin chim ngammi dirhmun relationship he phan usih timi kha vun chim ka vun duh. Cun harnak a ton tikah lungretheihnak a ton tikah khin a caah open arms tein khin zeitik ka sin na ra kho, ka sin na ra kir kho, na caah ka um ko timi a theih dingmi he cu lungput he cun cawnpiak ka duh. Tha pakhatnak khan cun vision le mission kong kha van comment ta ka duh. Vision cu kan i tinhmi zeidah kan kan phak te ti kan duhmi khi a si i mission kan ti si ahcun cu kan phak khawhnak dingmi kan vision kha zeitindah kan phak khawh lai tiah kan ṭuanmi tu khi a si i atu bantuk in kan youth director lawng hmanh siloin a pasal tiang nih na theihpi i thla nan cam ṭi i nan i zuam ṭimi ka hmuh tikah khin hmailei ICBC mino youth ministry caah khin ruahchannak tampi ka ngei. Hi cun Pathian zong nih khin thluah in chuah chinchin hna selaw atu hmanh ah khin kan mino ki ho paoh nih kan ṭhanchonak te hi tampi kan hmuh kho cang le thlacam lei si zongah Bible lei si zongah te hi bantuk in hmailei zong khin kan ṭhangcho chin rih lengmang lai timi ruahchannak ka ngeih lengah khin tuni bia lehnak ṭha tuk nan kan tuah tikah khin ka ruahchannak khi a ngan chinchin ka lawm chinchin ka ti la cu. Hi cun fa lei kan kal tikah khin te kei cu fa ka ngei rih lo caah khin. ka nu le ka pa an fa ka sinak ka perspective in khin kei ka caah ka hriamnam ṭha bik cu ka nu le ka pa thlacamnak khi a si ti khi ka fiang ka cohlan i ka zumhmi khi a si. Ka nu le ka pa nih ka ngakchiat tein ka lu cung chuan ah thla ka campiak hna la si zeiti dirhmun hmanh tu ni ka dirhmun i phan kho ding ka si lo ti khi zakhat ah zakhat ka fiang. Cu ve bantukin nang na caah na fa caah a hriamnam ṭha bik hi zei na tuah nangmah na a nu le pa sinak khan von in zoh hna selaw oh ka nu le ka pa e ka caah ka hriamnam ṭha bik cu ka nu le ka pa thlacamnak Bible chimhnak ma ti bantuk khi a ruah ve te ding ah khin na fa nih khin zei khi dah a caah khin a hriamnam ṭha bik nanmah nih nan pek khawhmi nan tuah piak khawhmi khi ruat selaw zei khi dah hai si kho selaw i fiang kho seh ti khi na duh hnga? Yeah. Ting minung lungthin a thleng khotu cu Pathian lawnglawng a si caah hin ka fapa caah hin example ṭha si ka duh. Ka fapa caah hin Khrih muisam a kengmi si ka duh. E cucu tu thlacamnak in siseh, Pathian bia ka chimhnak in siseh, cun keimah nih ka duh ning khin cun innchungkhar khar pumh te he ngei peng ning te khi ka duh e cu kan tuahmi te he a nunnak hin a cam peng seh oh mah innchungkhar khar kan ra pumhmi te pumh lai bia kan i ruahmi te fellowship kan ngeihmi te he mah mah thawng in hin Pathian he kan i pehtlaihnak a ka bawmtu a si. Pathian ka theihnak a si. Ka nu le ka pa thlacamnak a si. Bible a kan relpinak thawng a si timi he aa chim dingmi khi ka duh bikmi cu si ko. Sir, a ṭhami point lawng te a si. Te kan nu kan pa tampi zong nih khin kan i cawn cio ding le kan tuah cio ding mi si ti khi ka ruah i ka zumh i keimah pumpak zong Lawrence zong ah khin va kan va ngaih ve tik fa kan va ngaih ve te tik zong ah khin I think that is something that we can definitely work on and learn from you guys. Mati sia khan cun biahalnak dang lei khan kan vun i ṭhial kan caan zong kha liam pah thluahmah ca khan te biahalnak dang lei khan kan vun ṭhial i kan ga i Lauren nih khan biahalnak panganak kha vun kan hal piak seh law zangfah tin. Hal ka duhmi cu te kan fimnak he zeitindah Pathian sunparnak ah kan hman khawh lai? Question pakhat te pakhat cu micheu tampi cu Bible sianginn kaimi lawng he Pathian rian ṭuan ding le Pathian sunparnak langhter ding ah khin a hmumi hi kan si tawn. Nang he engineer na si cu maw? Na si e mah na fimthiamnak le na rianṭuannak hin tin zeitindah Pathian sunparnak hin na langhter timi he na kan share kho hnga ma? Yeah, biahalnak ṭha tuk si. I think kan nunnak ah Bible siang kan kai ah siseh, kan kai lo ah siseh, tu cu question tu cu kai lo lei kha vun si te khan te kan nunnak ah zei thil kan tuah paoh ah Pathian sunparnak a langh khawh nakhnga ding caah cun nunnak he zei nunnak sullam he zeidah a si timi he kan i fian hmasa a hau rua te ka ruah. The purpose of life te mah kha kan i fian lo ahcun kan nunnak ah hin Pathian sunparnak langh he a har ngai la te ka ruah. Cathiang ah fiang tein kan hmuhmi cu zeizong vialte he Pathian nih a sermi an sinah minung zong hi Pathian nih Khrih muisam in a kan ser i amah sunparnak caah sermi kan si timi kha Bible ca chungah Colossians chapter 1 16 ah siseh, Isaiah 43 relnak 7 ah siseh, cu fiang tein kan hmuh khawh. Cu nunnak kan i fianmi nih cun zei bantuk mindset dah kan ngeihter tiah cun khoika kan um poah ah hin keimah ta ka si ti lo, keimah ca ka nung lo timi lungput khi a kan pek. Cu lungput nih cun a ka ngeitu cu Pathian a si, a ka sertu cu Pathian a si, Pathian sunparnak caah sermi ka si ti lungput kan ngeihmi nih khin zei thil kan tuah paoh ah minung lunglawmhternak in Pathian lunglawmhter mindset kha a kan pek. Cu nih cun Pathian nawl ngeih duhnak kha lungthin a kan pek. Zeitindah Pathian sunparnak a langh ti ahcun a nawl kan ngaih tikah a si ko. Jesuh Khrih zong nih a thlahtu a pa nawl a ngaih tikah Pathian sunparnak a lang ko. Cu ve bantukin kannih zong nih khoika kan kal poah ah hin kan rianṭuannak ah siseh, kan siangkainak ah siseh, Pathian nawl kan ngaih ahcun Pathian sunparnak a lang ko lai. Nunnak sullam he kan i fian ahcun perfect life cu kan nung kho lai lo. Sihmanhsehlaw thleidanmi kan sinak, we are set up apart, saint kan si te zum hna cu saint te te thleidanmi kan sinak he zum lo tu hna nih kan nunnak ah khin an hmuh ko lai timi kha vun chim ka vun duh. Cun caan tampi ahcun nan chim bantuk in khin oh Pathian ka nunnak Pathian sunparnak a langh khawh nakhnga ding cun Bible siang kai ka hau timi khi mah mindset khi tampi khi kan ngei cio. Cucu a si lem lo. Thawngṭha chimtu ka uar tukmi John Piper nih a timi cu amah khi Christian hedonist a ti. Ka uar tuk kei zong nih ka cawn ve I'm a Christian hedonist ka ti ve. A sullam cu zeidah si tiah cun God is most glorified in us when we are most satisfied in him timi khi si ko. Pathian ah kan i lawmh bik lio caan ah khin kan nunnak ah khan Pathian sunparnak a langh khun caan khi a si timi kha Christian hedonist nih a langhtermi cu si. Nifatin te Pathian he relationship kan ngeih i kan nunnak kan i lawmhnak kan joy the source of our joy is in Christ is khan cun kan nunnak Pathian sunparnak a lang ko lai timi kha vun chim ka vun duh. Eh, oh, zeilo kong khate engineering na si e zeitindah Pathian sunpar na langhter timi kha si te kan question a vun tam pa e ka chim ding mi kha tam tu khan ka vun lak lo pa don cu se atu ka chim bantuk in khan nunnak sullam kaa fian tikah khin keimah caah ka nung lo ti kaa fianmi nih khin ka rianṭuannak ah khin dingfel tein rianṭuan duhnak a ka pek. Mah tik ah khin ka tlamtlin tinak si lo. A chel caan ahcun minute pahra ton te ka ṭin caan su khi um ve ko, right? We're not perfect, but you know, ka ruahnak ka lungput khi cu oh, ka boss ca ka ṭuan lo, ka supervisor ca ka ṭuan lo, company ca ka ṭuan lo. I'm a servant of God. Pathian ca ka ṭuan timi lungput ning khin ka ngeihmi nih khin thil ṭha tuah duhnak theitlai ṭha khi a chuahter. Nunnak sullam kaa fianmi nih hin ka rianṭuan ti hawi cungah lungsaunak a ka pek. Cun bawmh ning um ah khin cun ka khul a ka renter. Khi mah pa cu ka bawm duh lo amah te tuah ko seh ti lungput si loin khin ka bawmh ding si. Ka rianṭuannak zongah hin zumtu ka sinak he ka hmurka lawng si loin ka tuahsernak hrimhrim in hin an hmuh a hau timi lungput khi ka ngei i cu nih cun Pathian sunparnak he a langhter te khan vun leh kan duh ka lawm. Tlamtling taktak in question tam ngai nin na van kan fun tom piak dih he kan i lawm a fiang tuk chap ding zong khi um lo thil hme te cungah zumh awk tlak simi cu thil nganpi zongah zumh awk tlak an si la timi khi kan daily life kan rianṭuannak kan innchungkhar nan kan langhter hrim hau timi zong kha na vun kan fianter ṭhan caah khan kan i lawm. E kan Khrihfabu he kan zoh tikah khin ti atu he kum 20 kan tling cang cu kum 20 kan luan cang. E kum 20 kan luan cang e hmailei chung hin kum 30 kum 40 kum 50 zungzal hmunmi Khrihfabu siseh ti khi kan duh. I cu zungzal hmunmi Khrihfabu kan si khawhnak hnga ding caah atu tein hin kan Khrihfabu ningpi in hin pastor lawng si lo, members lawng si lo, ngakchia lawng, upa lawng si lo, hruaitu lawng si lo, kan zapi tein hin zeitindah ṭhangcho kho bu si law thlarau lei in hin zeitindah kanmah le kanmah he i kilveng kho bu si law hmailei caan tiangpi khi kan va hmunh khawh hnga hmunmi Khrihfa ṭha Pathian sal ṭha kan si khawh hnga timi khi na ruah ma khi tlawmpal te mah na ruahnak khi na van kan share kho hnga ma? Wow, ICBC kum 21 bak kan si sang te. Pathian min thangṭhat si ko seh. A dirka in nihin ni tiang kum 21 a kan phak tu zong ter tu zong he Pathian a si. Cathiang ah kan hmuhmi cu Khrihfabu a ngeitu cu Jesuh Khrih a si, a dirhtu cu Jesuh Khrih a si te. Mah question hi zei ka ti la a ngan tukmi question si tiah khin ka ruah. Ka ca khin vun leh ding khin heavy ngai. Keimah ka duhnak khin cun kan pastor te nih aw in khin thei kho deuh seh timi khi ka duh. Sinatein keimah ruahnak kha kan hal ko ca khan ka ruahnak kha ka chim le ka palhnak um ahcun kan pastor te siseh na zong nih khan rak ka theithiam u timi kha chim hmasa ka duh. E hmailei Khrihfabu zeitindah thlarau lei kan ṭhancho khawh lai tiah cun ka ruat i lam pahnih lawng ka hmuh. Cucu a pakhatnak ah thlacam a si. E a ngandammi Khrihfabu, thlarau ah a ṭhangchomi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ahcun thla a cammi Khrihfabu kan si hau. E Biakam Thar kan zoh tikah zeitindah Khrihfabu aa thawk ti ahcun lamkaltu pahnih chungah khan kan rel ahcun kan hmuh le lamkaltu pahnih relnak 42 nak ah kan hmuhmi cu zultu hmasa hna kha hmunkhat te ah an i pum i a zultu hna cawnpiaknak kha an ngai i pakhat le pakhat hawikomhnak an ngei i thla an camṭi timi kha kan hmuh khawh. Mah nih a langhtermi cu Khrihfabu hi thlarau lei a ṭhangmi, a nungmi Khrihfabu, Bawipa a lawmhtermi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding caah cun thla a cammi Khrihfabu kan si hau timi he vun chim ka duh. Atu zongah thla kan cam ko. Nubu pawl zong thlacamnak an ngei. Mino zong thlacamnak kan ngei. Sunday school lei zong thlacamnak an ngei. Sihmanhsehlaw za rih lo. Hi thlacam he ṭhawng chinchin in cam chinchin ko hna usih. Timi kha vun sawm ka vun duh hna i aa tel rih lomi member chungah thlacam ah niruk ni nubu tuahmi aa tel lomi nan um ahcun i tel hna usih. Cun mino pawl zong zanzan bantuk kan tuahmi midnight prayer kan ngeihmi zong ah khan aa tel rih lomi kan um ahcun thlacam khawh i zuam hna usih. Cun choir cawn zong ah khan thladongh lai paoh thlacamnak te kan ngei cu te. Mah zong ah khan tel khawh i zuam hna usih. Cu lawnglawng ah cun kan Khrihfabu he a ngandammi a ṭhang thlarau le a ṭhangchomi Khrihfabu kan si le kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak cu Pathian bia a relmi Khrihfabu kan si hau. Zumtu kan nun zumtu hna kan rawl cu Pathian bia a si. Cu Pathian bia kan nunnak ah a um lo ahcun a ṭhangmi thlarau lei a ṭhangmi Khrihfabu kan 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 si kho lai lo timi kha vun chim ka vun duh i tunai ka chim bantuk in khan lamkaltu hmasa hna zultu hmasa hna kha Pathian bia kha a zultu hna nih an chim bantuk in khan kannih zong hi Pathian bia tampi kan nunnak ah member pakhat cio nih kan rel hau timi kha vun chim ka vun duh i atu ah ka lawmh ngaimi cu pa bu zong kha Bible study an tuah cang cu mu. Cun nu bu zong Bible study an tuah cu mino zong Bible study kan tuah. Cun CE pawl zong kha teacher te kha tu kan director hruainak in Bible study an ngei cu mu. E te ka vun hmuhmi khi kan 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 ṭhanchonak a hram thok si timi khi ka vun hmuh khawh i hi Bible study zong kan thoknak a sau rih lo tiah keimah nih member ka sinak hei sau rih lo tiin ka hmuh khawh tawk si. Hi Bible study zong hin i tel hna usih. Pathian bia ah kan ṭhangṭi hna le Pathian bia hngalhnak kan ṭhangṭi hna le cu Pathian bia kan hngalh kan i fian ahcun kan nunnak hi Pathian bia nih a kan rem ko lai. Cu Pathian bia in kan ṭhan ahcun kan Khrihfabu kan i pumh tikah hin zei ka ti lai a program kha kan focus ti lai lo a music kha kan focus ti lai lo right caan tampi ahcun worship ah khin kan duhmi hla le zei ka ti lai a music aa dawh ma dawh lo ti khi kan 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 focus tuk tawn natein tikhan a si ding si lo tiah ka ruah. Pathian bia kan ṭhen ah khin cun zei hla kan sak paoh ah khin Pathian hla si ca khin kan i nuam ko lai. Cucaah cun Bible ca tampi rel hna usih. Atu kum zong Khrihfabu nih kan pale te hruaitu nih one year Bible reading plan a kan pek mah zong kha rel hna usih. Cuticun kan ṭhangṭi hna le thlarau ah ṭhangṭimi Khrihfabu kan kan si lai timi kha vun chim ka vun duh. Cun a pathumnak ah cun spiritual leaders kan ngeih hau te ka ruah. Minung he hruaitu lo cu kan tlau. Cu ve bantuk in hin thlarau lei kan ṭhan khawh nakhnga ding caah cun spiritual leaders he tampi kan ngeih hau. Atu zong Pathian nih kan zaangfah kan ngei cuahmah ko. Ate a za lo kan member thongthum leng kan si. Cuahcun hopaoh he spiritual leaders tampi kan herh timi kha mino lei in siseh, nubu zong ah siseh, pupi zong ah siseh, tampi kan herh timi kha sau ngai in le kan duh. Se kan i lawm e donghnak bik kan van kal cang ko la te ICBC mipi sinah mah pumpak bia kan hal lomi chung zong in khan biacah na duhmi um sia khan cun zangfahnak tein khan atu ah khan donghnak biacah cu si lo na te khan maw hmailei ah ti deuh hin ti bantuk nangmah na lungsi herhmi te kha rak kan cah piak hna ding khan. Okay, siseh. I think I think I ka philh mi um rua. Ti lo kha na kan hal silo ma. Hmailei tiang zin na Khrihfabu hmailei caan saupi tiang a nungmi Khrihfabu kan sinak hnga zeidah kan tuah a herh timi kha si lo ma. Si si. Oh, makha le kan thlarau le kan thlenchonak tu lawng kha kan le e makha le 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 kan philh rua kan ruah he a vun thaw pa te ah khin keimah keimah hrimhrim zong kha ka leh ding tam tuk ca khan sorry se donghnak biacah ka chim hlan te ma te kha vun chim ta ko lo mu e ca ka relmi cu Mark Dever nih a ṭialmi si Nine Marks of a Healthy Church timi cauk he a ṭial. Mino pawl zong tampi nan si cun rel u timi zong kha thazaang pek kan duh hna. E cu chungah cu chung in le cun a dangdang zei ka ti lai cauk ka relmi in siseh research ka tuahmi in ka hmuh khawhmi cu caan saupi Khrihfabu a nun khawh nakhnga ding caah hin cun a pakhatnak ah hin kan i hruainak ah Khrihfabu ah hin Pathian bia he nawlngeihnak a sang bik ah kan chiah hau. Kan bylaw lawng ah chiahmi Khrihfabu si loin practical tein mu ṭha tein aa nunpi taktakmi Khrihfabu kan si hau timi kha chim ka duh. Cun a ngandammi Khrihfabu nih cun thla cammi Khrihfabu kan si hau tu ka ra chim bantuk khan te thlacam thlacamnak lo in cun Khrihfabu hi a nung kho lo. Thawngṭha chimtu minthang nih timi Charles Spurgeon nih timi cu bia an hal i zumtu nun ah hin Bible carel mah biapi deuh thlacam dah biapi deuh tiah an hal. A lehmi hna ka uar tukmi cu minung kan nunnak ah hin thaw kan dawpmi ma biapi deuh thaw kan chuahmi dah biapi deuh tiah a hal hna. Minung kan nunnak hin ruah ahcun thaw lawng hi chuah peng usalaw kan nung kho lo cu thaw kan dawp ve hau. Cu ve bantuk in hin Khrihfabu a ngandam khawh nakhnga ding caah cun thla cammi le Bible ca a relmi kan si hau. Zumhnak cu tuahsernak lo a thih bantukin zumhnak le tuahsernak cu ṭhen awk an ṭhat lo bantukin hin Khrihfabu a ngandamnak ding caah cun Pathian bia le thlacam hi ṭhen awk an ṭha lo a kalṭi peng hau timi kha vun chim ka vun duh. Cun a pathumnak ahcun a ngandammi Khrihfabu nih cun mission le evangelism he kan ṭuan hrim hau timi kha a tawi tein vun chim ka vun duh. Cun a ngandammi Khrihfabu nih cun zultu ṭha tampi kan ser hau. Building lawng a focus mi si loin minung tu hi focus deuh hna usih. Kan budget zong hi minung sersiamnak caah hin tampi hmang hna usih. Members voice ca khan te Laitlang lei lawng ah khin invest tuahmi si loin Khrihfabu chungah khin invest tuah usih. CE le mino ah hin tampi invest hna usih. A ruang cu atu kan pale te nih building ṭha ṭha na kan sak piakmi he zultu ṭha kan ser lo ahcun a lawng te ko lai. Cuahcun atu ah hin mino ah siseh CE ah siseh CE cu zasarih leng kan ngei cu mu. Mah ah hin tampi invest hna usih. Tangka dih ko seh. Cheuhra cheuhkhat kan pekmi zong tampi hmang ko hna usih. Mah kan invest mi nih hin kan pale te nih an duhmi cu Khrihfabu he an thih hnu zong hmun seh ti an duhmi si. Cu hmun khawhnak hnga ding ahcun atu tein hin si le mino ah hin tampi invest hna seh zultu ṭha ser hna seh timi kha vun chim ka vun duh. Cun a ngandammi Khrihfabu nih cun leadership structure he ṭha tein kan ngeih hau. Leadership structure ka ti tikah vawlei lei organization nih suaimi bantuk si loin khin Bible nih a kan cawnpiak ning tein tahchunhnak ah pastor a rian hi zeidah a si, deacons a rian hi zeidah a si timi zong khi fiangfai tein ṭial i cu cu roles ning tein cun rianṭuanṭi kho hna seh timi zong he vun chim ka vun duh i caan tampi ahcun deacons nih hin pastor rian an ṭuan. Deacon nih hin Khrihfabu an vun hruaimi ka hmuh tikah khin cu ka soinak si loin khin Bible nih structure a kan pekmi leadership structure si lo tiah khan mah zong cu kan i rem ahcun kan Khrihfabu hi hmun la timi kha vun chim ka vun duh. Cun lamkaltu kan hmuh bantukin zumtu hna fellowship an ngeih bantukin hin fellowship ngei hna usih, thlacamnak in Bible relnak in fellowship ngei hna usih. Cun taksa lei zong in i hawikom hna usih, Khrihfabu activities ah hin chawk hna usih. Minung cu relationship kan build hnu lawng Pathian bia kan i ruah kho. Tu nang malak Lauren, Esther Lauren he strangers sala va kal in Pathian bia chim chawk ngam hna lo cu natin relationship ka build hmasa hau. Cun pakhat le pakhat hawikomnak ngei hna usih law thazaang dermi hna pakhat le pakhat thazaang pe hna usih. Cu ti kan um ahcun hmailei caan saupi tiang a nguhmi Khrihfabu kan si kho la timi kha vun chim ka vun duh i hi ka chimmi he a tling dih tinak si lo, tampi chap ding a um ko lai. Sihmanhsehlaw tawi tein, tawi sau nawn tein ka ruahnak vun chim ka vun duh i a donghnak ah biacah ka duhmi cu ICBC members na biacah ka duhmi cu a hmun dingmi thil ah hin kan ruahnak, kan thinlung, kan caan vialte pe ko hna usih. A hmun lo dingmi thil, vawlei chawva, vawlei thilri ah hin caan pemi, kan caan ngeihmi vialte pe dihmi si loin a hmun zungzalmi Pathian bia, Pathian he hawikomhnak, thlacamnak tu ah hin kan caan tampi pe hna usilaw Pathian nih a sunparnak caah sermi kan si timi he philh hna hlah usih. Cu lungput he cun warehouse ah rian kan ṭuan zongah sianginn kai zongah cu lungput te cun nung hna usih law kan nunnak ah hin we are the ambassador of Christ timi khi philh hna hlah usih. Khoika kan umnak poah ah khin Pathian a rep a aiawhmi a represent mi kan si timi kha philh hna hlah usih timi kha vun ca ka duh. Ka lawm. Tuni na kan chimhmi vialte bia kan i ruahmi zong a nuam a ṭha dih zong kan siang lo na tein khan caan nih a kan zoh lo caah khan atu hi cu kan van dihter ko le Pathian nih lam a kan hruai sia khan cun hmailei ah kan u lian he zong part 3 part 4 part 2 tiang zong te phunphun tuah khawh zong kha Pathian nih caan a kan on sia khan cun kan rak i zuam ṭhan te lai. A hram thok in a dongh tiang a kan ngaitu mipi nan zapi cungah lawmhnak tampi kan ngei i Pathian zong nih thluachuah in pe hna seh tu ni kan i ruahmi zong hi Pathian nih thluachuah pe seh law kanmah kan nunnak cio zongah a hmanmi si hram ko seh. Cun kan chimmi kan relmi vialte ah kan i palhnak um sia khan cun Bawi Khrih min in na kan ngaithiam ding kan sawm hna. E avei avei linak member voice kan tuah tikah kan zapi tein kan i tong ṭhan te hna lai. Kan i lawm tuk. Bawipa thluachuah in pe hna seh. Kan zapi tein bye kan ti kho hna ma? Okay, bye. Bye. Bawipa thluachuah in pe hna seh.